Ayan guys, luto na siya guys. Ihahain na natin guys. Yan, luto na siya. Mekos guys. Mekos yan guys. Mekos lang guys. Mekos guys. Ito na ang gulay na may karne. Yan. Yan. Mekos na yan guys. Ang sarap nito guys. Sarap guys oh. Yan. Ganda sa paningin guys. Sarap sa paningin. Tikman natin guys. Sarap guys. Makakalimot ka sa pangalan mo guys. Yan.